Tsawra ai nu wa wunpawng sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Labau langai hta n mai malap ai, anhte ya bai du wa sai hku re, dai gaw lai wa sai, 2015 ning, January 19 ya shani, anhte KBC a laika sasana, ap nawng sara ma yawn rai nga ai, Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Maran Lu Rai yawn, anhte gumshem ai hpyen dap a roi rip sat kau hkrum ai ya 19 ya shani gaw 4 ning hpring sai re. 4 ning du timung, anhte myit hta gaw mani mana na zawn nga sha hkam sha nga ga ai. Anhte amyu ting hpe roi rip ai bungli, anhte amyu ting hpe shamyit ai magam bungli langai re ngu hpe, dai ni htu ra anhte hkam sha nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni, langai lang ngu na anhte ndai ladu hkrum kyu hpyi hpawng hpe Yangon myu kaba kaw anhte galaw lai wa sai. Shiga dap ni maigan mungdan kata shinggan yawng hpe shaga na anhte sa nang sai re. Hkawng lang ngu na hpe anhte galaw lu ga ai, ndai Kawng-hka kaw nan anhte bai wa galaw ga ai re. Masum lang ngu na hpe anhte Jawbum kaw anhte masat masa shadaw jun ai anhte galaw saga ai re. Ya dai ning anhte mali ning ngu na ladu hkrum hpe gaw anhte sara ma yawn sat kau roi rip hkrum ai sara rai nga ai, anhte Mungmaw Ginwang Kawng-hka kaw anhte bai galaw na re. Dai majaw, ndai kaw mung anhte yawng sa du na matu lajin ai. Dan na anhte nawku hpung shagu mung, ndai sara ma yawn hpe myit dum akyu hpyi hpawng ni galaw let anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ga. Tengman ai lam anhte mahtai lu ra hku re. Maning, hpyen dap kaw na nambat masum kaba dik salang du kaba gaw, ndai sara ma yawn hte seng nna malap kau saga nga na ngai hpe tsun wa ai. Ngai gaw tsun ai, anhte Hkristan re, gara hku mara raw na, gara hku hkam sharang na, gara hku malap na hpe anhte chye na ga ai. Rai timung, Hkristan ngu gaw tengman ai ngu hpe naw mahtai shapraw ra ai. Dai majaw anhte gaw hpyen dap hpe tsun mayu n re ai. Ndai hpe galaw ai masha hpe anhte ni gaw mahtai, ndai hpe anhte shapraw mayu she re, ngu na tsun lai wa sai hku re. Dai ni ndai magam bungli gaw, anhte ning re Wunpawng amyu sha ni hpe shaning 60 ning, anhte hpe jahkrit ai shama ai hku na, anhte hpe ndai amyu htum hkra galaw ai ladat langai mi re ngu hpe mung anhte hkam sha nga ga ai re. Dai majaw ndai sara ma yawn anhte KBC kaw na laika sasana gu dat da ai, shangun da ai, tsam da hkrum ai yawn, dai ni Kawng-hka kaw ning re roi rit sat hkrum ai hpe anhte maroi n ni ga ai, anhte masin n si ga ai. Karai Kasang hpe mung anhte akyu hpyi ga ai, ndai mahtai lu na matu. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn re ai, labau lasang langai mi rai nga ai, myit dum kyu hpyi ai, anhte a kyu hpyi lamang hpe, dai ni anhte KBC shingwang hta sha n-ga, dai ni anhte kaga nawku hpung ni yawng mung, jawm galaw let ndai hpe anhte Karai Kasang kaw shana nga ga. Dai ni anhte Chyum laika hta mung, tengman ai ngu gaw Karai Kasang a magam bungli re. Ngai gaw tengman ai hte asak mung re nga ai hte maren, dai ni Karai Kasang a hpang hkan ai anhte Hkristan sape ni yawng gaw tengman ai ngu hpe anhte dai ni hkawm ra ga ai. Tengman ai gaw anhte hpe shalawt na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a kashu kasha yawn rai nga ai Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Lu Ra, anhte a matu, dai ni asak sum hkam sai, roi rit hkrum sai, anhte zim sha nga yang gaw, anhte hka kap na re. Dai majaw, dai ni anhte 2019 ning January 19 ya shani hta, 4 ning hkrum na rai, 4 ning du na rai nga ai, ndai kyu hpyi ai lam hpe anhte n hprai sha galaw ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni n-gun jaw nga ai re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, ning re anhte buga ginra shagu, shara shagu hkan majan aten hta roi rit sat hkrum ai mung anhte gade nga ngu hpe dai ni anhte n lu chye ga ai rai timung, anhte grai nga lai mat wa sai ngu hpe labau ni hta mu lu ai. Mungkan n chye timung, dai ni anhte kutut sha nga hku re. Dai majaw, dai ni ndai sara ma yawn na mabyin gaw mungkan ting mu chye na, mungkan mu dai ni ndai hpe ahkyak la nga ai ten hta, anhte kyu hpyi let ndai kadai galaw ai ngu hpe mahtai lu hkra tam ga. 2015 kaw byin ai re, dai ni anhte mali ning du sai. Ya, 2020 hta anhte manga ning bai du na ladu hkrum hpe gaw, anhte jaw bum kaw masat shadaw hpe anhte magri pa shakap let, kadai anhte galaw re ngu hpe anhte gaw masat masa hku nna dai kaw shagrin da na lam mung anhte galaw hkyen nga ga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai anhte a Wunpawng sha ni a labau hta, dai ni anhte hpe ning re nna, n tara ai hku na anhte hpe galaw mat wa sai mabyin masa ndai hpe anhte n malap kau ga, anhte myit hprang ga, anhte myit dum ga, anhte su hprang nga ga, anhte a magam bungli langai mi re, lit kaba re ngu hpe jawm hkam la let, anhte ndai masat masa myit dum ai kyu hpyi hpawng hpe jawm galaw let, n-gun jaw hkat ga, ngu na, dai ni anhte KBC Ginjaw hku nna, ndai hte mi wa ndau shana mayu hku re law, chyeju kaba sai.